Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza ke sithethe ke lapha ke baphulaphuli ke ngemeko kaHugo Broos nemeko yeKaizer Chiefs, ngoba lento seyingathi ifuna ukuphuma esandleni, ngoba iyantanta kumakhasi onxibelelwano, iyantanta kwinkundla ke ze-social media. Abaninzi kabalandeli ke andizuthi ngabe Kaizer Chiefs, ndizawuthi ke ngabathandi bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Abathandi indlela uHugo Broos ayihenglishe ngayo imeko yeKaizer Chiefs, ngakumbi xa ebuzwa ngonondaba. Kuyavela into yokubana ke kunesamvila okanye kunento ekhoyo phakathi kwakhe neKaizer Chiefs ke uHugo Broos. Yintetha ke yabathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, akusiyontetha yethu thina ke bale channel. Masigqithe ke baphulaphuli ke singene banzi kule meko kaHugo Broos. uHugo Broos ubuziwe pha zintatheli ke malunga nemeko ethi Hugo Broos siva kusithiwa ke abaqeqeshi zange bafune ke ukuhlangana nawe, ufake isicelo sokubana abaqeqeshi baseMzantsi Afrika abaphila phantsi kwebhethu yePremiership, iitim eziyi-16 bonke uyabacela kwi-meetings. Waphendula ke uHugo Broos wathi kudala ke elikhwelo elifaka, wade wabala wathi kwiminyaka emine egqithileyo ulifaka likhwelo ke ecela into yokubana ke mabafike abaqeqeshi bezitim ziyi-16 ke azohlala nabo phantsi badiscase malunga nabadlali nomcimbi ke weBafana Bafana. Kodwa uthi ke zange uPSL amnikeze lo thuba lokubana ke okanye lo mvume yokubana adibane nabaqeqeshi. Ophethe uPSL usihlalo uchairman wePSL uthi zange amnikeze ke elo gunya. Ndicinga uba ke uba ndiphazama uchairman ke ngelo xesha ibingumlumzana uMr Khoza weOrlando Pirates abekhokhele pha igqiza likaPSL njengo-chairman. Uthi ke uHugo Broos zakalinikezwe ke lo thuba lokubana ke angahlangana nabaqeqeshi bonke. Uthi kudala elifake lo khwelo azange alinikezwe lo thuba. Uthi kudala esitsho waenda pha naye incam. Ude wathi xa ethetha andisosibhanqa, kuxolo ke ndithethe lo gama ngoba bungamele ndalithetha ngoba ke ulibize ngesingesi ke yena ke andifuni ukulibiza ke, mandibize ngale yami language. Utshilo ke wathi ke andisosibhanqa noko, ndiye ndabona into yokubana ke abazude bandinikeze lo thuba. Ndathula nto nguHugo Broos. Kodwa wagqitha uHugo Broos entetheni yakhe wathi iitim ezithile ziye zamfowunela after efake eso sicelo. Iitim ezifana neOrlando Pirates, uchairman Orlando Pirates wamfowunela wathi ke ewe ndiyamkhulula ke umqeqeshi Orlando Pirates pha benguRivero ngelo xesha, ningahlangana nidiscusse ke le nto bofuna ukuyidiscussa. neMamelodi Sundowns yamkhulula kumqeqeshi wayo into yokubana ke ningahlangana nidiscusse ke oko benifuna ukudiscussa. Wambala kumqeqeshi wenye itim kangoba kangakwazi nolibiza igama lakhe, waxolisa uHugo Broos ngoba ke khuphe igama lomqeqeshi ngendlela erongo. Nama ndilivanga kakuhle la gama ebelibiza, kodwa ke uthi nalo mqeqeshi lowo waye ke wakhula into yokubana kabe khona kule meeting. Kwakho itim ke ekangevume ngowayo umqeqeshi okubana ke ayodibana noHugo Broos. Itim ke ezinkulu apha eMzantsi Afrika zintathu, yiKaizer Chiefs, yiOrlando Pirates, yiMamelodi Sundowns. Kuthe ke kwezi tim zintathu yakhona liyi-1 kangivume ke yona kwayo umqeqeshi ke ayodibana pha noHugo Broos. Waqhubeleka kuHugo Broos wanemeeting ke nomqeqeshi Orlando Pirates, wanemeeting ke nomqeqeshi Mamelodi Sundowns. Emveni koko ke bagqiba, waqala uHugo Broos wanabadlali beSundowns esquadini, waqala uHugo Broos wanabadlali beOrlando Pirates ke esquadini, waqala uHugo Broos ke akabafaka abadlali ke beKaizer Chiefs esquadini. Wathi selemfakele kulo mdlali ke uthe wayi-1 weKaizer Chiefs, kwafika ke into ethi ke ndenze iphutha noHugo Broos, mandiphinde ndimkhuphe kwayena ndibuyisele ke oweOrlando Pirates ke endaweni
yakhe. Ithi ke lento ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ke noHugo Broos kusekude apho kuyiwa khona, ikhona lento singayaziyo. And Hugo Broos ungene ipolitics zebhola yaseMzantsi Afrika zingadibanisananga naye, wazithatha wazifaka epokothweni. Mhlawumbi ke naye akathandi uyaxelelwa ngoba kikhona inyawo elinemfene apha ke. Mhlawumbi uKaizer Motaunga uyawuze ngenye imini ayitsho lento ngoba naye akadathethu lele eqokobheni, ikhona lento ingahambi kakuhle ngoba iKaizer Chiefs ke zange imena imkhulu umqeqeshi ke ayothetha noHugo Broos xa ebafuna. Orlando Pirates yona uchairman wayo ebephethe uPSL wala ukukhulula abaqeqeshi yokubana ke badibane noHugo Broos, kodwa kwazile ukukhulula umqeqeshi wakhe weOrlando Pirates ayodibana noHugo Broos neSundowns yenze njalo yamkhulula. Kodwa iKaizer Chiefs ayikwazanga ke ukumkhulula ke owayumqeqeshi ke ayodibana pha noHugo Broos. Kwenzeke nemveni koko Kaizer Chiefs ke ayinabadlali bafana asinoyimakethela iKaizer Chiefs ke abadlali. Masenze kanje ke baphulaphuli ngoba ke abantu abaninzi bathi ke ngomphi nalo mdlali abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke abathi makabheke pha kwibafana. Masike sibeke icace ke lento siyendlale okwekati emhlophe ehlungwini, masithi ke senjenje uBrandon Peterson uyadeserve ukubheka pha kwibafana. Akanothatha ndawo kaRonwen Williams abe ngu-number 1 goalkeeper, kodwa koo-goalkeeper ababini nabathathu abalandele emveni koWilliams, uBrandon Peterson ubhetele kayi-20 kunabo, ebedeserve uba kubafana. Sesigqibeleke ngoBrandon Peterson, umdudu uzishabalala, ebedeserve ukuba kubafana. Futhi umfana omdala kumatch yokugqibela ebukule uHugo Broos bebetha iOrbit College ngo-4-1 ebekhola uHugo Broos estadium, wayi-man of the match umduduzi, wafaka ibrace pha umfana omdala, amanqaku amabini ebedeserve uba kubafana. Asizuthetha ke ngabanye, sithetha ngaba ke babini. Umbuzo uthi kutheni na angabathathanga? Impendulo ithi umqeqeshi weKaizer Chiefs azangakwazi ukuhlala noHugo Broos. Kaizer Chiefs angivume ukukhulula umqeqeshi ayobamba imeeting noHugo Broos. Orlando Pirates yamkhulula umqeqeshi, Sundowns yamkhulula umqeqeshi, zabuya iziphumo zisithi ke kuHugo Broos yena ngendlela yakhe. Mna neKaizer Chiefs ke angeze ndikwazi uphinda ndijonga abadlali beKaizer Chiefs, ndawuqwalasela kwaba ke bathe baye bavuma ndidibane nabo. Iyazixelela nje laa nto ngoba wathi Hugo Broos Kaizer Chiefs ayiperformi, ayidlali kakuhle, wayibeka zacaca, kodwa wakwazi uthatha umdlalo weSuperSport United. Yabe iSuperSport ngunumber last, yabe iSuperSport ilwela izembe, kodwa wakwazi uthatha umdlalo odlala iSuperSport United wamfaka abafana. Kodwa ume ngoba iKaizer Chiefs ayiperform, yabe iKaizer Chiefs ngunumber 9. Laa nto iyakuxelela into yokubana ke Hugo Broos unayo iproblem ke neKaizer Chiefs. Loo nto leyo ke ayizubalekela. Baphulaphuli ke ndifuna ke nani ke ningene ke nishukuxe le ndaba, kodwa nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.